Ciao ragazzi Mamma mia Oh questa la vinco sempre Ah ho perso Ok so cascato Daglie Cassa Permette se la tira dritto Invece di aspettà Si dice il coso vedi Si dice tipo anguria devi andare sull'uva Ok Ecco vedi devi andare sull'anguria adesso Oddio ho sbagliato Oh ma è giusto Ma Ma non ho capito cioè se cadi vinci Esatto Ah ok Vai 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 La pressione Vai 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 fino in fondo Vai fino in fondo 10 secondi Vattene a fare il culo da destra Vai vai in fondo in fondo No Ma no Dovevi andare a destra Vai via Vai via Ha vinto Ha vinto ancora Ha vinto ancora Due di fila questo coglione Due di fila questo coglione Che cazzo Doppia win di fila per il vecchio Ho fatto due win oggi Lo avevo fatto in una settimana Ragazzi sono andato nella stanza dello spirito del tempo Io ve lo dico Mamma mia Gabbo di square E di bus Eh la sedia è volata zio Ma com'è la sedia è volata È volata la sedia vecchio Ma nel senso che Cosa hai fatto Eh no Dai rotta No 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 Non ho rotta Eh Allora eh Oddio godo Sì È morto è morto Ti ho vendicato Ce l'abbiamo fatta La missione è stata portata È morto quello bestia di schifoso Ditti due mi sei morto anche tu Che cazzo dici Vabbè però lui è morto prima dai Non ha preso la palle Fini il mio game finisce qui Mamma mia Guto Minchia marzo Minchia Minchia marzo Mamma mia Mamma mia Sì c'è veramente da me i quote Porto No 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 Perché siete stronzi Potete fare le vincevano a me È oggi Da stronzi No Siete veramente cattivi No la porta a casa No la porta a casa No No la porta a casa Eh bravo È veramente cattivi Gigi Vaffanculo Giamma Gigi Ah Ho vinto io Ho vinto io Ho vinto io Ho vinto io Ho vinto Ah Ah Godo Godo Ah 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 Non ci sarebbe più una chat secondo me con FIFA Diventa giustamente Diventa E abisca candestina Sì è bene Piemola tutta in bocca le palle Tanto figurati Vai bordino bordino Marzo stai calmo Marzo stai calmo No Però Però c'è un problema È qua Nooooo Si è qualificato qualcuno Le becca Raierebbe Gli ha già giocato a finale Raierebbe Ce sto pure io A me m'hanno fatto M'hanno spinto tutti È un altro è cascato Siete voi due Io questo Poi decidere Se giocare All'aggressiva No No Eh Il faxen Emote del faxen Zii Il faxen Ma se cosa sei rimbalzato esattamente Il faxen Gliel'ha vinta Zii Faxen Si chiamava E vabbè ma mi vuoi Allora dillo che Allora porco E Entra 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 Vaffanculo i preservativi Sono rotti No cosa c'entra Vabbè Ok Mi sa che questa rana È volata al Barto dico Eh vabbè E allora Dio è proprio C'è mai caduto in testa un piccione Che merda Ma che siamo a Venezia Non ho parole Dio No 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 È caduto Massio E Lasciami E E E Vai girare i maloni Masseo Fare il lavoro C'è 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 Che C'è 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 Ma che hai fatto, Titti? Ah, Godus No Non ci credo È fuori da Non ci credi, Bus Godus È finita No No Mannaggia Il rimbalzo Titti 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 No, figlio di puttana Non ti sei attaccato Ma non ti sei mai Vero Ma questa è una scammata Era meno questa Titti Titti No, no Titti Titti No, impazzisco Ma non è vero Con Bando Pro Ma sei una merda Sei Ma tu scusa Ma non l'hai scaricato Non l'hai comprato il DLC Per il bluetooth Sulla corona Ma tu padre What? Alzati No, vabbè, ragazzi È incredibile È incredibile questa cosa Che è appena successa Seconda di fila Il dancer Sei pazzo No Mi ha body bloccato Già, ma è il vincitore Ma Mi ha body bloccato Già, ma è il vincitore È solamente la connessione La pazzo Ma mi sei cascato da sopra Ma stai a scherzare Manco sapevo un tuo cazzo Stavi Già, ma la vince Ho vinto io Ho vinto io su Già Così Con Gesù Cristo Lo porto a casa così Su Già Così su Già L'ho portato a casa No, ma che cazzo ho fatto Sono uno di loro Oh no Oh No, Green Do sei andato? Quanto sei cascato? Ma non ti vedo più, Green Ma do sei? St'la mia vita Già, ma è una merda But you must keep going Stick it out